Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Selamu aleykum, ombazon delal. Înşallah ma êr dersê xwu d êk heywanok murdar, sin piyestê yin sinî ben pak, ma ser inad vindên. Faslun, ino yo parew, ino parey ma semê çinew, fi a'yanil mutecenniseti, êk çik necis, semê yinaw zobna, ve ma, o çik, yethuru ben pak, minha, ê çî necison ra. Yanî ino parey ma êk çik necis û yin ra kom sinî ben pak, semê o ya yo parew înşallah. Culudul meyteti, piyestê heywona murdar, tethuru ben pak, pê çineya, bid-dibaği, pê kevilkerdişa. Pê kevilkerdişa piyestê heywona murdar ben pak. Kevilkerdiş, yanî ki yo heywanok merd, semê o ya piyestê yê ben necis. Îşte o piyest, o necis pê kevilkerdişa ben temiz. Ini kevilkerdiş, yanî xwu ri xwu biyer meydon se, onciz bena pak. Mesela o malzeme ki ma kevilkerdiş id şuxulnîyên, o wa biyer o malzeme berz mon îşte pestî, o pestî a de ben temiz. Piyestê heywona murdar pê kevilkerdişa ben temiz ma va. Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem yo hedîsê xwu di von ki, "Îza dubiğel ihabu", yanî yo pestî kevilkerdiş bi se, feqed tahura. O zaman ben pak. Îlla, ancak niben pak, pê kevilkerdişa onciz niben pak, çi cildel kelbi, pestê kutik, zobna wel xinzîrî, pestê xinzîr, inî wirdîn ma kevilkerdiş bikiz, onciz pê inyona niben pak. Kutik malum, kutik û xinzîr, yanî dîn ma d necis vînîyên. Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem yo hedîsê xwu di von ki, "Tuhuru inai ehadikum." Yanî şima ra yo tene qab yi ben pak, "Îza weleğe fihil kelbu", yanî kutik o qab lest se, ancak o qab şima ben pak, sinî en yexsilehu seb'a merrat. E qab hot rey buş se, ancak ben qab, ben pak. Ulahunne, hot reyon ra yo rey bit turabi, gira pê herra. Yanî kutik yo qab lest se, o qab yo rey pê herra, şeş rey pê oka girka buş ki bi pak. Zobna yo hedîs id Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem ona yo mesela serî vîyerna. Yo cemaat, Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem venda ci dona, şen ja. Zobna yo ruec, zobna yo cemaat venda yi dona, nişen ja. Tabî sahabe-i kiram ci ra persîn, Allah Resulî ci ra persîn, qey to ona kerdîye. Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem zî von ki, kê o id kutik est. Sahabe tira von, kê o bîn iz pisîng bîb. Allah Resul sallallahu aleyhi ve sellem von ki pisîng necis nîya, ma tîya ra fom kin ki kutik necis. Xinzîr id, xinzîr iz malum însan necis. Dîn ma semê seyda, semê şoneyê ya kutik wî kerdiş caiz, ama xinzîr esla caiz nîyo. Yanî xinzîr necasetî ayet-i kerîme d vîyeren ja, yanî şüphesiz xinzîr necis diye açık yo îfade est. Manê ayet-i kerîme ra ma fom ken ki, yanî xinzîr goştî têna nê, yanî bizzat yi yo bütün olarak necis. Girka ki iniz bizon, gore o yi hereket biko. Zobna di ma va pestê yo heywona murdar pê kevilkerdişa ben pak, ancak pestê kutik û xinzîr niben pak. وعظم الميتة, estê heywana murdar, zobna وشعرها, muyê, نجس, necis. Yanî yo heywanik murdar bî, hem estê yê, hem muyê necis. إلا, ancak necis nu, الآدمي, yanî înson meyit, yanî meyit, estê yî, zobna muyî ise necis nî. Qebulkerdiş, yanî sinî ben, ma oy ra ma binê behs bik. Qebulkerdiş pê, yanî yo çîk buyî yi giron a, buyî yi tal a, pê ad yo çî ya. O ki hey sêr pestîya, veyahut da ê hî, anî sêr pestîya, o ko o hî kerdiş kî bîg ona ben. Pê çine ya ben, pê, yanî çî zaf est pê qebulkerdiş a. Mesela pur henar, îşte tirkî tira von akasya, mazı, pê inyona qebulkerdiş ben. Yanî ey çîk tal û buyî giron a, pê eynona qebulkerdiş caiz. Ma ana dersê xwu d estê heywana murdar, necis, nim pê estê pê qebulkerdiş a, tabaklama, pê qebulkerdiş a ben pak. Ancak estê kutik û xinzîr nêben pak ma va. Zobna estê heywana murdar, muy heywana murdar necis. Ama înson estê yiz, muy yiz, ma va necis nî. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.